Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Si awe ta djabièrnè seis di febrüari, ami ta Andrew Vrolijk. Un felis anochi, ami ta Angie Dirks. Nos a pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenotisia awe avion di American Airlines ku destinashon Aruba-Miami a konfrontá problema ku motor un tiki despues ku el a lanta vuelo. Piloto a pidi toren di kontrol pa hasi un aterisahe di emergensia na aeropuerto di Aruba. Ademas Ministerio di Cultura ta desea di honra un gran musico Arubiano esta Julio Bernardo Euson cu un mural emblematico den e famoso Art District na San Nicolas. Tambe Club Kibrahacha a celebra Carnaval 72 cu un gran eleccion di Reina, Prins y Pancho y sigur no por laga afo tur presente a baila The Lizard Kaking den compania di Lord Lali. Ademas, Aruba ta keda den shòk ku mortonan trágiko den fin di siman i vários insidentenan ku a tuma lugar durante e kambio di aña binti binti seis. Mas ku klaro bo por mira tambe selebrashon di parada eskolar ku a tuma lugar awe. E televidente den internashonal hustisia argentino a pidi Merka pa ekstraditá e presidente di Venezuela Nicolas Maduro ku un investigashon den un kaso di krimen kontra humanidat, spesialmente pa loke ta e atrosidatnan ku venezolanonan a biba den e ultimo tempu. E televidente, nos ta kuminsá mesora ku un suseso ku a kaba di pasa un rato pasá na aeropuerto di Aruba ku un vuelo di American Airlines number bintisinko bintisinko rumbo pa Miami ku mas di 140 pasahero a bordo. Un rato despues ku e avion di American a subi mester a dal un buelta i bolbe Aruba pa motibo ku a surgi un problema di kandela den un dje motornan. E piloto a pidi toren di kontrol permiso mesora pa por hasi un aterisahe di emergensia. Mesora ku e melding a drenta na aeropuerto di Aruba, di biaha kuerpo di bombero aktivá i prepará pa kualkier emergensia. Aki nos por mira imágennan kortesia Mas Notisia di e momento ku e avion di American Airlines a baha sin ningun problema. Di parti di Aeropuerto di Aruba a drenta na nos mesa di redaccion un comunicado di prensa cu ta bisa lo siguiente, Como medida di precaucion a activa un yamada di emergencia den su totalidad awe nochi pa American Airlines vuelo AA bintisinco bintisinco despues cu a confronta un problema den motor. E avion a aterisa sin problema y tur pasahero y tripulante ta bon. E servicionan di emergencia ta riba e standby. Di tur acuerdo cu tur proceduranan di seguridad a ser cancela poco rato despues cu e avion a aterisa. Aruba Airport Authority ta gradici tur partner di emergencia pa nan coordinacion rapido y pasaheronan pa nan cooperacion. Y cambiando di informe, durante su bishita recien na San Nicolas, Prome Minister Mike Eman a reuni cu su representantenan di artistanan urbano Tito Bolivar, conoci pa su murals emblematico cu ta duna color, historia y identidad na e districto. Den e reunion a comparti e idea pa crea un mural nobo cu lo duna reconocimento na Julio Bernardo Euson, entre un di e gran musiconan cu Aruba a conoce. Awe nos a reuni cu señor Tito Bolivar, bon conoci Pa e muralsnan na San Nicolas. San Nicolas mas y mas ta hañando hopi atencion di turistanan pero nos localnan tambe cu ta sumamente impresiona cu e muralsnan caminda cu nos ta duna reconocimento tambe na figuranan prominente di Aruba y durante algun dia pasa ta tin un bishita di señor Julio Bernardo Jussen, cu ta un artista sumamente grandi di San Nicolas, cu a gana Viña del Mar na Chile, a gana un cantidad di Song Festivalnan tambe na Europa. Un personahe cu por a wordo poni un poco den olvido door di hopi aña pasa e tabata den prominencia, pero su prominencia ta uno di e mas grandi musicantenan cu Aruba a yega di conoce y pa duna reconocimento na dje nos a bin e idea pa acerca Tito pa por traha un mural di Julio Bernardo Jussen ariba e Chocolate City, tanto den e aspecto di e caminda aki e ta tin un prominencia, pero e establecimento aki tambe ta hopi conoci na San Nicolas y pa e motibo ey nos ta kere cu lo ta un lugar sumamente adecua pa nos reconoce Julio Bernardo Jussen y naturalmente ta deman di Tito awor pa wak ta na unda exactamente e dibuho di Julio Bernardo Jussen mester bini, pero nos ta sumamente contento cu Tito a acepta e encargo, ya caba a papia cu e artista Rashid pa por bin mira con riba e murayanan aki por desaroya e cara di Julio Bernardo Jussen. Nos kier desvel'é dia diesshete di mart cu ta bay tin un actividad sumamente grandi aki den cuadra di cuarenta aña di Status Aparte y esey ta pone e contexto total di un reconocimento grandi cu nos kier duna na Julio Bernardo Jussen. Y Tito danki cu bo a acepta Un e placer. encargo importante aki. Nos tin tur confiansa cu lo bo por percura pa esaki. Nos di artista ta sumamente agradecido pa e reach out. Nos tin 10 aña caba, un proyecto cu nos a cuminsa 10 aña pasa cu bos na mes. Y ta hopi agradecido di a duna nos e oportunidad. Awendia nos ta e Street Art Capital di Caribe. Anto ora cu mil di amor nos ta bay decora e obra aki cu un trabao haci door di nos propio talento local. Y asina tambe mustra cu nos localnan a yega asina leu cu nan tambe ta pinta muralnan profesional tur caminda na Aruba y tambe rond mundo. Hopi danki Tito. Danki na bos. Why don't you come back to me? I remember the days. Durante e Common Good Conference, representante di bario di Dakota, Mitchell Kock, a comparti su experiencia y vision riba e Memorandum of Understanding, cu a firma entre gobierno di Aruba y diferente bario riba nos isla. E acuerdo ta marca un compromiso concreto pa traha hunto riba proyectonan comunitario y desaroyo sostenibel na nivel di bario. Ah, mi nomber ta Michel Kopp, mi ta di bario di Dakota. E ta un hopi bon proyecto of un vision di gobierno pasobra den pasado mama ke mey caba cu Prome Minister Mike Eman en cuanto e proyecto di bo bario y e ta bon cu Prome Minister bin cune bek pa e continuá cu e direccion ey di e proyecto. Pasobra ta bon pa comunidad pa nos uni haci algo pa e comunidad, pa e bario, pa tur e otro barionan di e pais Aruba tambe. Anto esaki ta net e momento pa pusha un tiki mas cierto proyectonan, cierto cosnan cu ta andando den e bario. Eigenlijk Dakota ta un bario di musica y deporte. Hasta un museum pa Dakota, museum a recorda e musiconan. Deportistanan destaká, pasobra Dakota ta un bario hopi hopi ku hopi hende i tin hopi hende grandi ku no por move manera antes, bo mester nan bira grandi nan por move antes mas i ta hopi esensial pa ta MFA den Dakota. Durante entrevista cu Carolina Tilspan di IVA a informa cu salud mental ta un tema di importancia, como tambe haci investigacion caminda a enfoca riba algun punto entre nan e diferente areanan di riesgo. Área médiko i ròl aktual di nos kuido médiko. Salud mental ta un tópiko ku inderdat pa hopi tempu kaba ta un tópiko di importansia ora nos papia di salud anto kuido médiko eigenlijk. So e ta un parti di kuido médiko. Anto komo inspektie nos tin un ròl hopi grandi. Pa kontrolá i pa salbaguardiá eigenlijk e kalidat di kuido i siguridat di pashèntnan ora nos a papia di kuido médiko. Al ku nos a kis pa focus riba djele den e investigashon aki tabata eigenlijk pa wak e diferente áreanan di riesgo. Anto den e áreanan di riesgo nos a identifiká áreanan médiko ku semper ta áreanan ku tin riesgo haltu, bijvoorbeeld medikashon ta unu, pero tambe e E momento ku bo ta verwijs door un kliente ora ku tin urgensia, anto e ora ei nos a identifiká eigenlijk tambe kua ta e ròl aktual ku nos diferente dunadónan di kuido di salud mental tin na Aruba. Anto kon unda eigenlijk nan tin ku ya pone nan atenshon i dirigí nan mes pa evitá e riesgonan aki. Dus esei kier men ku den e rapòrt aki nos a lèg vast lokual ku nos a wak na Aruba, nos a e riesgonan ku nos a wak i kiko mester atenshon pa mitigá e riesgonan aki. Anto zeker men ku e ta konta pa tur hende ku ta duna kuido di salud mental, dus for di e psikoloog, e ortopedagogo, e organisashonnan ku ta empleá e grupo aki. Organisacionnan grandi pero tambe esunnan chikito, all the way up to tambe bijvoorbeeld nos huisartsennan cu ta hunga un rol hopi grandi. Awendia nos tin e POH-GGZ-nan tambe cu ta hunga un rol hopi grandi den e cuido aki y tambe nos dokternan specialisa den psikiatria por ehempel cu tambe ta hunga un rol. Dus e rapport aki ta mustra e riesgonan den full e area, dus den tur e stakeholdersnan aki y kico nan rol ta pa bai di awo moving forward pa mitiga e riesgonan aki. Aunke serka nos of serka e dunador di kuido, nos ta komprondé si ku obviamente si ya e relashon ta un tiki fastioso i bo no ta sinti konfortabel of bo a pèrdè por ta konfiansa etcetera, bo no ta sinti konfortabel pa entregá un keho direktamente unda ku e situashon a presentá. P'esei semper tur hende por entregá un keho na inspeksie. Nos tin un prosedura pa ku esaki. Ora ku un hende ta entregá un keho nos ta bai wak e e ya e inhoud. Anto den esei e meldpuntmedewerker ta hasi un triage. Anto dependiendo di e e ernst eigenlijk kon erg e keho ta, si e ta wòrdu kategorisá manera un keho òf te asta un un posibel kalamidat. Anto Na momento ku e ta wòrdu kategorisá manera un òf e otro, tin un trayektoria di òndersuk, di investigashon ku ta bin mará na djele, unda ku nos ta bai wak kiko no a bai konforme òf por ta sí tur kos a bai, pero tin ora kosnan por pasa i kiko mester reorí, por ehèmpel mehorashon pa evitá ku e situashon ta presentá. Lokual ku nos ta wak sí ta ku ainda tin hende ku por ta tin miedu òf no sa ku nan por entregá un keho òf un melding. Nan por hasi esaki di diferente forma, nos tin un website, pero bo por yama puntra, bo por bin personalmente puntra si si esaki ta behor ki nan si òf no. Nos tin un liña di WhatsApp tambe por ehèmpel. Dus tin diferente forma ku hendenan por hasi pregunta. Ban bisa promé nan bai over na un keho i nos ke kòrda tur hende tambe ku nos nos sa ku den nos kultura hende tin ora tin miedu di entregá keho pasobra nan ta pensa ku lo por bin un represaya kontra nan òf algu. Nos ke kòrda tur hende ku esaki ta un derecho ku lei ta duna klientenan, pashèntnan i nan famianan nabestando den e kaso ku Ban bisa un persona no tei mas of no por papia pa su mes of ban bisa e ta un menor di edat, ku nan por hasi un keho tambe di un situashon ku a pasa. Des e ta un liña ku ta habrí anto ku ku nos ta deseá pa hende sa ku e ta un derecho ku nan tini pasobra ku nos tur tin derecho na un kalidat di kuido ku ta sigur anto ku ku tin e persona na promé lugá tambe. Durante un entrevista ku direktora di Directie Ouderenzaken señora Desiree Helder ta elaborá riba un maneho nobo pa asina sigurá un mihor kalidat di kuido den kasnan di kuido. E aña aki diferente kambionan nesesario lo wòrdu introdusí den e den fasenan pa asina mehorá kalidat di kuido di adultonan mayor na e kasnan di kuido. E meta prinsipal ta pa anunsiá na nan ku bèrdat nos ta bai introdusí eksigensianan nobo di kalidat di kuido pa tur kas di kuido. I nos a kuminsá bisando nan esei kaba en di 2024, pero awor bèrdat pa fin di 2025 minister a bai di akuerdo ku implementashon di e eksigensianan aki i p'esei nos a informá e kasnan un biaha mas di loke esei ta enserá i tambe bisa nan ku nos ta bai kuminsá ku e implementashon den tres fase. I p'esei mes pa pa atrobe tene nan na altura, pa nos tambe informá nan ku lo bin tambe un nulmeting, un midishon, pa wak kon e situashon aktual ta na e kasnan di kuido i a base di esei tambe introdusí eksigensianan nobo i tambe mara eseinan na e vergunningen ku nan ta haya. Aktualmente nos tin un 18 kas di kuido, naturalmente bo ta bo ta tene na kuenta esunnan tambe ku ta privá, pero e lokasinan ta un 18. Pero e ta asina ku awor nos ta bai tambe hasi un herstructurering na e kasnan, nos ta bai hasi esei a base tambe di e implementashon di e e eksigensianan di kalidat, pasobra no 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 tur kas tin atrobe e e fasilidatnan ni e personal adekuá pa duna e kuido hopi kompleho. Anto p'esei mes nos a anunsiá den kasen tambe ku e salian ta wòrdu mará e ora nan e permisonan lo e haya i atrobe si nan tin personal hopi eksperto i ten e fasilidatnan hopi hopi bon nan por duna e kuido kompleho, si nan no tin esei nan ta duna e kuido ménos kompleho. Di esei ta e kambio ku nos bai introdusi. Fase di seis luna. P'esei mes nos a kuminsá na komienso di aña kaba. Fase uno. Si, fase uno nos a informá nan debidamente dia ocho di yanüari kaba pa nan kuminsá prepará. Nan a haya e presentatie tambe pa nan sa loke ku ta biniendo. I e promé seis lunanan esei ta e dossiervorming, mas komunikashon tambe ku e dòkter di kas, nos tin bon koperashon tambe ku e otro komisi di di hava. I esei tambe ta juist e promé seis lunanan ku nos nos ke fortifiká. Anto e otro seis lunanan ta juist e ora invershon. Kiko bèrdat nan mester hasi pa hasi kambionan den infrastruktura, den baño, den e trapinan, den e maneranan pa tene. Tur eseinan ta gastunan ku nan tin ku hasi, pero bèrdat nos ta guia nan den e parti ei, pero esei ta di dos fase. Kende ta mas pa e fin di e di dos parti di aña 2026. Anto pa e ora e promé parti di 2027 nos a konsentrá riba e personal. Anto e personal ku mester ta bevoegd ku bekwam, nan mester tin diploma adekuá, nan mester tin ekspertisio adekuá pa por traha bèrdat den kas di kuido. Ta tuma eigentlik un aña, un aña i mei pa e kambionan aki i naturalmente e ta kambionan basta supstansial. P'esei mes nos ta tuma ègt un aña i mei pa nos make sure ku tur hende bèrdat ta ta mantené nan mes na e reglanan, eksigensianan. Tambe tur e tambe e ley di e verordening verzorgingshuizen tambe worde adapta. Ki mei tambe tuma su tempo, pero e berdad mane bo a bisa tin hende ta wardando riba un lugar na casa di cuido tambe sabi y esun priva, pero nos ta purba di berdad mehora esey. E casa di cuido cu ta bay habri nobo tambe mester voldoende na exigencia di calidad, nos a informa na esey cu tin dos kisas cu ta bay habri nobo. Pero atrobe pa hasi e kandidat di kamernan mas hopi, pero tambe alabes e ora inkorporá eksigensianan den esei. Televidente ora nos bolbe parlamentario ta expresa su disgusto mirando cu reunion di un comision fiho a bay contra tur regla di Parlamento di Aruba na un momento cu ta trata di un comision. Tambe SNBA a indica cu a haya tur informacion cu tabata tin mester di vivienda for di e comision fiho di Parlamento. Nos ta bek aki rato keda cu nos. Sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Parlamento di Aruba, ademas di tin reunion publico caminda por mira debate tuma lugar entre parlamentarionan, unda e parlamentarionan trabou tambe ta forma parti di diferente comision fiho cu ta worde presidi pa un parlamentario di coalicion y of opositor di gobierno. Den e ultimo caso aki e comision fiho di finanzas ta worde presidi pa parlamentario di fraccion di mep, Sra. Shailini Tromp-Lee. Den un reunion yamá pa e komishon aki, segun parlamentario di frakshon di avp, Clifford Heiliger, esaki a bai totalmente kontra tur regla di Parlamento di Aruba na momento ku ta trata di komishon. Mirando ku a invitá San Nicolas Business Association pa papia riba e tema di energia, kual segun parlamentario Heiliger no ta kai bou di e portofolio di finansas, pa kual su persona ta splika riba su desgusto. Parlamento tin reglas. Partido mep ta un di nan ku kada bes ta grita voorzitter no tin reglas mester kumpli ku ordo kiko kuantu awor nan mes ta desviando di e regla. Bèrdat ta ku tin komishonnan ku tin raakvlakken ya ku kos ta toka otro anto normalmente e ora ei e voorzitternan ta papia huntu e president ta papia huntu nan ta forma un joint session nan ta sinta huntu e esei a pasa ku finansas i energia ama parti dje i finansas ku turismo nos ta hasi joint sessions dus Esei no ta nada straño ku esei ta sosodé. Pero ora den un komishon bo ta bo ta tuma un reunion anto djeinan bo mes ta yena temanan ku ta regardá otro komishonnan, anto eri bo ta bezig ta bypass e sistema. Pakiko? Pasobra bo ke hunga bo wega polítiko kuné. Right? Nos tin un sistema, nos tin un proseso, nos tin ku mantené e proseso ei, vòlg e proseso ei. Si nos ke ta honesto ku nos mes, vòlg e proseso. Si bèrdat Aruba, Aruba ta bo, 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 bo meta, e bienestar di Aruba ta bo meta, ban p'e. Awor nan tin un, un reunion riba energia. Shete aña, shete aña i mei nan hasi nada. Nan mes a sera e refineria, nan mes a tuma e, e supuesto yabinan ku te di awe nos un por haña, pasobra Kos ta na werke ei ariba, e lugar ta kayendo den otro. E mester wòrdu desmantelá parsialmente òf òf kompletamente. Mester duna e tereno destinashon. Nos ta tin Minister Dowers kinan un par di siman pasá ku a bisa nan ta trahando riba un plan integral pa lokual ta e tereno na refineria. Kiko ta pasando? Dikon e afan di mep a keda pusha riba energia, refineria, refineria? Bo ta wak ku ta un wega politiko. Anto ku San Nicolas Business Association ta permití nan mes di wòrdu usa asina, anto e ora ei ta bisa nos ku nan ta gewoon òf un tak, un un hala di mep, òf nan ta un partido politiko ku ta wòrdu lantando. I e ta duel mi den mi kurason. Bo sa kiko ta duel mi? Manera ta bisa na holandes, mi ta geboren en getogen na na San Nicolas, m'a nase na San Nicolas, m'a lanta na San Nicolas, anto mi ta wak San Nicolas ta bai atras. Huntu ku De Meza, huntu ku Otami, nos meta pa e aña aki wak San Nicolas bai dilanti, wak e invershonnan ku gobièrnu ta tin planiá di bèrdat tuma lugá. Anto e rei un organisashon asina importante pa ku San Nicolas ta laga nan mes wòrdu usa pa weganan polítiko, ah, e ta hopi tristu. Durante un entrevista cu Errol de Freitas di San Nicolas Business Association, el a informa cu recientemente nan a reuni cu Comision di Parlamento tocante vivienda y a agrega cu e reunion tabata uno interesante y na un nivel halto. Errol de Freitas ta indica con e reunion aki mes a bay. Tur esaki a cuminsa cu ora nos a sinta ta riba vision pa pariba, vision pa San Nicolas, pa San Nicolas cu ta den cuater area. E ta papiando den area di e caya principal, den Colony, right? Pero tambe di di e e resto di e comunidad y refineria ke nos a nos a mustra con tur esaki ta bin hunto den un, right? Anto dentro di esey pa mi just duna bo wak e aspecto comercial e e progreso comercial di San Nicolas nos tin cu bay atende mesora ke problemanan social cu cu San Nicolas tin anto ami ta ami ta un mi ta papiando Pa nos ta papiando pa San Nicolas, ami no por papia pa e otro districtonan, pero di locual nos ta ripara, locual nos ta bin ta trahando, nos ta ripara cu nos tin cu cuminsa drecha problemanan social prome cu bo bay hasta ataca esunnan comercial, pasobra cu nan tur, nan ta, na ingles nan bisa nan ta feed di di otro, no? Pasobra cu enanan e e comunidad ta bay, anto nan ta bay den comercio, nan ta haci shopping, anto e cosa ta bay man den man, anto si nos ripara, pasobra un di e partinan hopi importante di un comunidad ta ora ta ora su ora socialmente nan ta feliz. Cua yu di tera no ke ta doño di nan mesun cas, anto locual nos a haci, e experticio cu kisas cu nos no tin full den cas, Nos a busca un experticio di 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 pafó. Mi ta papiando di akinan na Aruba mes. Nos a trece un experto cu ta papiando di cas affordable. Casnan cu ta, con ta bisa? Cu ta affordable ta, ki ta nomber di papiamento p'e? Ku ta pagabel. Pa ku ta pagabel. E no ta kasnan sosial, e ta kasnan ku ta traha ku material un poko mas mihó etcetera. Ya. Den e aspekto di di e kasnan affordable òf pagabel, right? Por ehèmpel, djis imaginá bo un esenario ku nos a presentá ayera. Nos a presentá un esenario ku ta bisa si si ke un siudadano, right? Bo ta papia di minimum loon, dos 2000 florin, por ahí 2000 florin. Nan ta bisa ku bestaansminimum na Aruba ta 5500 florin, ku ta haltu. Ya? Pero op gegeven moment, si bo tin pareha mes, e no ta yegando. Pero ban tuma esei. Si bo tuma 1% di nan salario, anto e werkgever pone 2% di su salario, ta 3%. Ya? Pa e werkgever e mester ta deductible, ya? Ku e por bai deklar'é na na cosa. Tur e tourism transfer tax ku ta wòrdu ku ta ku nan ta pasa pa e turista, right? Si bo tuma por ehèmpel e kone di Airbnb ku nan no tin un fin di kaba ke koki ainda. Tur e fondonan aki por bira un pòt ku ta bira, osea e ta bira algu interesante pa e siudadano por tin e 20%, e 25%, right? Pa por yega na kon e deposit di esaki, right? Awor no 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 mester tuma ekspertisio di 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 Hulanda i mi no sa na unda, kina nan mes Kina mes tin hopi profeshonal. Kina mes nos tin profeshonal ku por bisa bo esaki, right? Esei ta e aspekto ku nos a papia ayera, anto mi tin ku bisa nos a wòrdu yama mai un yamada for di sekretaria di parlamento pa asisti pa nos asisti tal reunion. Anto mi ke sa tabata esun ku ta presidí e komishon e komishon aki tabata juffrouw Shailini, right? Di Tromp. Tromp, right. Anto e juffrouw aki for di un reunion ku nos tabata tin na parlamento dia 13 di december unda nos a presenta e vision anto tur e miembronan di parlamentario tabata ei ya anto bo sa nos a nos a invitacion nos a bai unda cu nos tin e chance cu por yuda e aspecto aki nos a bai awor e cu e reunion tabata fructifero si e tabata interesante right tur reunion ta interesante pa mi ora ta bai pa progreso di nos districto awor E otro banda di medaya, despues bo tin e representantenan di real estate ku arkitektonan ku e nanan, e gainan ku ta trahando un proyekto sèk na San Nicolas pa 63 kas, right? Op un gegeven moment nan proyekto ta pega pa kasi 2 aña, ya, e ideanan. Anto no tin, ami ami no por bisa pa via di kiko, pero mi ta imagina mi ku somehow, ya, for di e welstandcommissie i e vergunning, e permisonan tin ku yega di DOW. I nos si ta pushando pa e bon sali. Ya, mi, mi tin, mi tin ku bisa, ra, e ta, nos ta, nos tin un gobierno sinta, bayendo pa djes luna, djesun luna, right? I, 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 i unda nan ta? Ya, unda nan ta? Den sentido, nos tin un par di reunion, ya, pero nos mester ate, a, a, a deal ku e situashon aki, ku mi ta spera ku despues ku karnaval pasa ku nos por tin e, e, e ministerat, pero mientras tanto, Ora bo ta bisa mi ku e ta on tin onderbezetting na na dip i tin onderbezetting na DW. Bèrdat. Pero ora nan ke hasi sierto proyektonan si nan por yama nan. Tur hende ta sali for bai drecha tal kos. Si no ta playa esaki, ta laguna esaya. Bo sa bo sa por tuma mi na malo, pero mi ta spera ku lokual mi ta trese dilanti ta konstruktivo. Y televidente mas aki un rato nos tin un recap di paradanan escolar di pariba y pabou di brug. Tambe Club Kibrahacha a celebra Carnaval 72 en grande cu hopi ambiente, fantasia y color. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Ban tene Aruba limpi, ban stima nos pais, ta nos dushi tera. Den 2025 nos tabata tin djes edishon di Baki den Bario rond di Aruba. Mas di 4000 auto, 500 baki y como 800 ton di sushi colecta. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba. Baki den Bario, danki Aruba. Un mensahe di Ministerio di Asuntonan General, Cultura, Medio Ambiente y Naturalesa. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta. di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y awe den ora di mainta diferente scol pabao di brug a participa den e parada escolar secundario. Y nos di Telaruba tabata presente n'e parada caminda nos muchanan a disfruta dje tremendo ambiente cu diferente banda musical a toca pa e muchanan. Awe mi ta den dje. Mi ta den dje. Mi ta kla pa kai awe. Awe mi ta sende. Sende. Mi ta den dje. Pull me up with the vibes I want it soca. Something I can't deny. I want it soca. Feel it running so high. Touching me so so nice. Sing the melody. Hold me up with the vibes I want it soca. Something I can't deny. I want it soca. Feel it running so high. Touching me so so nice. Sing the melody. How you feel? How you feeling? I feeling so nice. We dancing tonight. Come up to your thighs. We gon' be alright. Just look at my face. Now you see me smile. And we sing it nine, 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 nine. I feeling so nice. We dancing tonight. Come up to your thighs. We gon' be alright. Just look at my face. Now you see me smile. And we sing it. Hold me up with the vibes. I want it soca. Something I can't deny. I want it soca. Feeling running so high. Touching is also nice. Sing the melody. One more time, let's go. Hold me up with the vibes. I want it soca. Something I can't deny. I want it soca. Feeling running so high. Touching is also nice. Oh, wait, I want to check on you. I want to check on you. You're feeling so nice. You dancing tonight. Grab onto your thighs. You gonna be alright. Just look at your face. Now I see you smile. You know why? Oh, we singing. Why? You're feeling so nice. We dancing tonight. Grab onto your thighs. We gon' be alright. Just look at my face. Now you see me smile. And we singing. Hold me up with the vibes. I want it soca. Something I can't deny. I want it soca. Feeling running so high. Touching is also nice. Sing the melody. Hold me up with the vibes. I want it soca. Something I can't deny. I want it soca. Feeling running so high. Touching is also nice. Sing the melody. Nine, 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 nine. I start to my car today. The gasoline down again. I walking on by my friend. He tell me tiptoe again. Yeah, my boy, I come to land. Rest it going, me and friend. The way that the gas going up, I'm looking for horse and land. Roll up the RC, ride up the RC, roll up the RC, ride up the RC, roll up the RC, ride up the RC, roll up the RC. Go, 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 go. Run it up, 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 run it up. Run it up, run it up, run it up, run it up, run it up. I start to my car today. The gasoline down again. I walking on by my friend. He tell me tiptoe again. Yeah, my boy, I come to land. Rest it going, me and friend. The way that the gas going up, I'm looking for horse and land. Roll up the RC, ride up the RC, roll up the RC, ride up the RC, roll up the RC, ride up the RC, roll up the RC. Go, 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 go. Ride up, ride up, ride up, ride up, ride up, ride up. dediká nan bida na forma e komunidat di kual ku nos ta biba den awe i awe nan por disfrutá e atenshon, e kariño brindá di komunidat. Nos keda felisitá tambe esnan di Kibrahacha, direktora, presidente ku a risibí mi tambe. Un tremendo inisiativa, bunita momento, evento pa familiaresnan i personanan ku ta keda residensiá den Kibrahacha por disfrutá di un momento familiar. I sigur si por mira e inisiativa di e hoben Denzel. Denzel ta un amigo di mi di Colegio Arubano, ta un amigo di skol i el a invita mi awe pa ta presente pa wak e bunita inisiativa aki unda ku ta duna atenshon na nos adultonan mayor, ta duna atenshon na esnan ku konstrui e base aki di nos sosiedat i diferente artista presente, artistanan prometedor, artistanan hoben. I esaki ta referente i ta link tambe na un kongreso hopi importante, e Bon Komun, ku nos ta ei pa trese alegria tambe, trese emoshonnan positivo, vibrashonnan positivo pa otronan ku ta forma parti di nos komunidat. I nos tin un hoben prometedor akinan, Denzel, ku tremendo inisiativa a organisá su ekipo di artistanan pa bini i duna un presentashon espektákulo na nos adultonan mayor di Kibrahacha. Bunita momento i nos ta ei pa sostené i mustra nos kariño tambe. Un inisiativa ku a kuminsá aña pasá, anto el a kuminsá chikito. Loke nos ta, nos ta Kurason Young Tour, nos ta artistanan lokal ku ta bin huntu, anto asina nos meta ta pa eigenlik pasa na e kas di kuidonan i instansianan, anto asina selebrá i apresiá nos grandinan. Anto loke nos ke yega na dje ta ku nos por trese no solamente den karnaval ta festividat, pero tambe trese komunidat huntu, trese gratitut. Anto asina nos por rekonosé tambe i balorá nos grandinan. Personalmente mi tambe ta hopi serka ku mi wela i welo i nan a siña mi e importansia di nos adulto mayornan y asina mi ta haña ta importante pa pa medio di musica anto alegria nos por tambe honra nos adulto mayornan pa e sacrificio cu nan a haci pa nos, e camindanan cu nan a habri pa anos awe por haci loke nos ta haciendo y anos como artista sa ki ta asina nos por duna bek. Dus den futuro nos ta desea pa e sigui crece ante e movimiento aki sigui crece bira grandi. I don't like them, they're so annoying. They give me problem when they cacking. They cacking all night until dawn, morning, daylight. They lizard cacking, they lizard cacking, they lizard cacking, they lizard cacking. Head they cacking, head they cacking, head they cacking, head they cacking. All night they cacking till dawn, morning break. Hey, come on, come on, arriba. Here we go. Do the wiper. Here we go now. Do the wiper. Do the wiper. Yeah. They all over, they cacking everywhere. At the hotel area, you can hear them cacking there. In the trees they're cacking. At the Win! Win Mayor, Prince Pancho di Centro Kibrahacha pa tres aña. Sa kinan no ta entrega corona pa niun hende. Indiscutible. Pueblo Aruba, Centro Kibrahacha, ta bosnan Prince Pancho binti 26 DJ. Una show di baile. Eso. Yega, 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 ambiente. Dushi swa. Celebrating Carnival, unity in Bacchanal. This thing ain't over. Thank me God we full of life, so together we could vibe. This thing ain't over. From the station to the road, Carnival is the oh yeah. Yega, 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 ambiente. Dushi swa. celebrating carnival, unity in Bacchanal. This thing ain't over. Thank the God we full of life, so together we could vibe. This thing ain't over. From the station to the road, carnival. Desde su inauguracion na 2012, e Museo di Carnaval no a wordo explora na su maximo potencial. No obstante, ta considera e museo un activo cultural importante pa turismo y preservacion di historia. Durante e ultimo cuatro temporada di Carnaval, SMAC, bou liderazgo di Darren van Ommeren, a purba dialoga cu gobierno anterior riba su maneho, pero sin resultado concreto. No, mi ta sigur cu pueblo di San Nicolas lo ta contento cu e proyecto aki, mirando cu si esaki bira realidad, bo por bisa cu e ora Carnaval di Aruba lo wordo organisa completo for di e districto di San Nicolas. Bon, awe un dia hopi importante. Den e caso aki, Smaak a bishita Carnaval Museo aki na San Nicolas hunto cu Minister President di Aruba, señor Mike Eman. Caminda cu nos a bin wak e facilidad aki, kico ta e ideanan cu nos por haci akinan y si nos por trece e concepto of e ideanan cu Smaak tin den mente na bida den e Carnaval Museo aki haciendo algo un centro di cultura di carnaval, un centro di e celebracion di mas grandi di Aruba cu ta e Carnaval di Aruba pa wak con nos por exhibi esaki tanto na nos pueblo di Aruba como nos turistanan. Y aki un rato di internacional e residentenan di Cuba ta sintiendo cu crisis cu nan ta bibando diariamente ta birando pio. Ta un desafio tur dia pa haya gasolin y diesel pa motibo cu hopi stacion cu ta bende gasolin ta cera. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel. deporte, entertainment y mucho mas. Sigui nos contenido riba YouTube, Facebook, Instagram y nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Corda cu bo opinion ta importante pa nos, p'esey, laga nos conoce kico bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e contenido cu abo gusta. Comparti bo opinion y pensamento cu nos. Ban experiencia hunto e pulso di e nacion cu storianan cu lo touch bo curason. Y den nos segmento internacional Husticia Argentina solicita Merca pa extradicion di ex-presidente Nicolas Maduro. Ademas Cuba ta pasando den un crisis, esaki ta pa falta di gasolin, segun habitantenan e ta un desafio diario como tambe pa e economia. Y djadomingo awor tin Super Bowl y tin hopi expectativa pa e show di halftime di e cantante Bad Bunny. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Así es, colegas, hay un enorme impacto de esta noticia que tiene que ver con el pedido de extradición de Nicolás Maduro que hizo la justicia argentina. Por supuesto, destinataria de este pedido es la justicia de los Estados Unidos, que está justamente investigando a Nicolás Maduro por crímenes vinculados con el narcoterrorismo, así lo han tipificado en ese país. Pero atención, porque aquí en la Argentina las causas judiciales que involucran a Nicolás Maduro son otras y tienen que ver con un tema muy, pero muy importante también a la hora de pensar en el nunca más o en la rendición de cuentas dentro de Venezuela, y ese tema es el avasallamiento a los derechos fundamentales y los crímenes de lesa humanidad que han sido perpetrados bajo el régimen de Nicolás Maduro. Como les decía, hay varias investigaciones en curso aquí en la Argentina y había un pedido de extradición presentado por la Fiscalía de el doctor Stornelli y también por la querella del Foro Argentino para la Defensa de la Democracia a cargo del doctor Tomás Farini Dugan. Pero fue hoy que conocimos que el juez finalmente le dio lugar a ese pedido pidiendo la extradición de Nicolás Maduro por estos crímenes de lesa humanidad, que por supuesto incluyen desapariciones forzadas, ejecuciones extrajudiciales, la agresión sistemática a la sede diplomática argentina en Caracas, donde estaban asilados las personas que formaban parte del círculo de María Corina Machado. Hay, por supuesto, muchos delitos que lo tienen como máximo responsable por entender que aquí ha habido un plan sistemático para ejercer terror sobre la población y lograr así el control de la sociedad a través de los mecanismos del terrorismo de Estado. Por supuesto, esto tiene una repercusión enorme también a nivel político. En la Argentina el tema de Venezuela está ocupando un lugar central en las noticias y por supuesto en la actualización de la información, entendiendo también que la República Argentina pide por la liberación inmediata de 2 ciudadanos argentinos, de 5 en total que estuvieron presos en Venezuela. Los 2 que quedan son el gendarme argentino Nahuel Agustín Gallo y Germán Darío Giuliani, un abogado argentino también detenido meses atrás en ese país, en una situación de absoluto secuestro, ¿no?, y avasallamiento también de sus derechos. La crisis de combustible en Cuba marca hoy uno de los momentos más tensos para la vida cotidiana y la economía del país. Las afectaciones se sienten en las calles, en los hogares y en sectores clave de la producción y los servicios. En las últimas semanas se ha profundizado la escasez de gasolina y diésel. Muchas estaciones de servicio permanecen cerradas o sin suministro estable, mientras conductores de todo el país realizan largas colas de varias horas frente a los servicentros a la espera de abastecimiento. El impacto social es visible en la movilidad diaria, se ha reducido el transporte público, aumentan los tiempos de espera en paradas y terminales y suben las tarifas en los medios privados. A ello se suma la afectación a la generación eléctrica que depende en gran medida de estos combustibles. Los apagones son más prolongados y frecuentes y repercuten en la rutina de millones de familias cubanas. En el plano económico, la crisis golpea sectores estratégicos como el agrícola, Ya decía el transporte, también la industria. Entre las causas del agravamiento reciente de esta situación, analistas señalan la reducción de los envíos de petróleo desde socios tradicionales y las dificultades del país para acceder a nuevos suministradores en condiciones financieras favorables. A ello se añaden sanciones y presiones externas que incrementan los riesgos para navieras y gobiernos que decidan vender o transportar combustible hacia Cuba, limitando el margen de maniobra de la isla en un mercado energético ya de por sí volátil. Medidas firmadas recientemente por el presidente Donald Trump que pesan de manera significativa sobre los cubanos. Ante este escenario, la Cancillería cubana ha reiterado la posición oficial del gobierno. En sus declaraciones, el Ministerio de Relaciones Exteriores sostiene que Cuba tiene derecho a adquirir combustibles en los mercados que estén dispuestos a suministrarlos y denuncia las sanciones y amenazas contra posibles proveedores como una forma de guerra económica. De acuerdo con estos pronunciamientos, las medidas coercitivas unilaterales y las presiones sobre terceros países contribuyen directamente a agravar la actual crisis energética que enfrenta la nación. Mientras las autoridades insisten en la búsqueda de soluciones y en la denuncia de los factores externos, la población vive día a día las consecuencias más concretas de la escasez menos transporte, más apagones y un costo de la vida en aumento. Una realidad que coloca al combustible en el centro del debate público y de las preocupaciones de la ciudadanía. Como todos sabemos, el espectáculo de medio tiempo del Super Bowl es uno de los escenarios más importantes del entretenimiento mundial y este año va a ser un homenaje completo a la cultura latina con el artista latino Bad Bunny como protagonista. Este jueves el artista puertorriqueño habló con los medios en la sala que está atrás a mis espaldas sobre el espectáculo de medio tiempo en una conferencia de prensa y dijo que se siente muy agradecido por todo lo que está pasando en su vida y que lo está procesando. Dijo estar muy emocionado por este concierto, pero recalcó que le emociona más conectar con la gente, con su familia y con todas esas personas que lo han acompañado en este viaje inolvidable que ha sido su carrera. El artista que se encuentra de gira por el mundo hizo una pausa para ser parte como protagonista de este espectáculo y habló que viniendo, habiendo crecido en la Isla del Encanto, practicó deportes pero que no era muy bueno. Hicieron una recopilación de los momentos más importantes de su carrera, habló de la importancia de su último álbum, Debí tirar más fotos, que es un tributo a su isla y a sus raíces, y también que hace música para divertirse y para conectar con la gente. En la previa, de antes de que saliera Bad Bunny, hubo una actuación de artistas puertorriqueños eh, mostrando la diversidad que tenemos nosotros los latinos en cuanto a raza y por supuesto música. Y esto es muy importante, este show de medio tiempo para los latinos que viven en Estados Unidos, si consideramos el momento político que vivimos en el país con ICE y con las deportaciones. El domingo Bad Bunny ganó tres Grammys y al recibir el segundo se pronunció en contra de ICE, haciendo referencia a las semanas de tensión en Minneapolis y dijo textualmente que no somos salvajes, que no somos animales, que somos humanos y estadounidenses. Algo que resuena y que podría marcar la pauta para el espectáculo del domingo. El artista de 31 años va a llevar el espectáculo de medio tiempo con muchos ritmos latinos y en especial puertorriqueños como la plena, la bomba, la salsa y por supuesto su característico trap y los sonidos urbanos. Es importante mencionar que el cantante nacido en Bayamón no es ajeno al espectáculo de medio tiempo. De hecho, esta va a ser la segunda vez que Bad Bunny se suba al escenario de la NFL. Lo hizo en el 2020 junto a Jennifer López y Shakira cuando protagonizaron juntas el espectáculo de medio tiempo y él fue invitado sorpresa junto a J Balvin. Sin embargo, este domingo va a ser el primer artista latino masculino en presentarse en solitario. Bad Bunny llega al Super Bowl 60 como uno de los artistas con mayor reproducciones en Spotify y su y mayor influencia cultural en el planeta y su alcance global combinado con la creciente audiencia internacional de la NFL crea un escenario único. Con esta actuación de Bad Bunny sentimos la consolidación de la música latina en uno de los escenarios deportivos más emblemáticos de Estados Unidos, algo que llena de orgullo a muchísimas personas. Así que este domingo la expectativa es muy grande. Por supuesto veremos si la supera. E televidente sa keda tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra den dje ta sigui mesora cu Ivo y Zion Yanes bibo y directo for di Aruba Vision Center den Main Street cu tur informacion di Carnaval 72. Ademas bo no por a mira e Soca Monarch 2026 completo. Esaki lo ripiti un biaha mas na Canal 23 djasabra. 7 di februari cuminsando pa 12 or di merdia. Nos kier recorda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y awor tambe bishita nos pagina di website nobo telaruba.awe y por mira nos ultimo noticianan, como tambe tur e shownan di Den Dje ta on demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman, te un otro biaha. Te otro.